Ba dee ki yi ti kɛ cɔl a nyi ka wä gua. Ka yim dee wä gɔt ben. A cakɛ ɛlɔ̱ŋ Thomas Ban Kur. Firga cɔl a nyi ka wä gua jazz band mɛ cikɛ number one. Tɔrɔ. Jami cor. Makal woye. Jami cor. Mukata Makal. Makal. Jami cor. Jami cor. Jami cor. Makal woye. Malakal. Malakal aradi bita Shuluk. Ay jami cor. Malakal. Malakal aradi bita Shuluk. Alif mubruk ya Shuluk. Alif mubruk ya mukata Makal. Alif mubruk. Million mubruk. Malakal fi yed bitakum. Malakal fi yed bitakum. Ay jami cor. Malakal fi yed bitakum. De munu ya bi kalam mana de? De Denga Fadang. De shunu bi jib Denga Fadang? Denga Fadang bamshi gaba wasak, wasak, wasak. Apin, apin, apin. Denga Fadang amshi gaba, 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 gaba. Malakal da aradi bita Shuluk. Alif mubruk. Alif mubruk to new appointed commissioner. Kar Denga yamshi gaba. Denga bita Fadang kar yamshi gaba. Apin, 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 apin. Ria, ria, ria. Denga Fadang. Bra, wanyat, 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 wanyat. Amshi gaba, amshi gaba ya Denga Fadang ya. Ana ma der shuf Denga Fadang Malakal. Amshi gaba, wanyat, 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 wanyat ya Denga Fadang. Ta amshi bitoji na de mal bal al piu begar, mal al afin be begar, amshi nak, amshi nak. Malakal de ta muwazabin, muwazabin al labizin zede. Nas muwazabin. Aradi bita Shuluk. Alif mubruk gul ni kaŋɔ. Alif mubruk gul ni kaŋɔ. Million mubruk gul ni kaŋɔ. Mukata Makal jabu mahafada bita wale. After many month, many month. After many month, many fucking month, bidun mukata, bidun mahafada. Finally, finally, Shuluk ja mahafada bitau. Kede, Makal ya shiŋɛ, Malakal ya shiŋɛ, Malakal fi yed bitana. El der kalam kede kalam. El der kalam kede kalam. Lo fi kilib, lo fi guk, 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 guk. Lo fi kilib, der kalam kede kalam. Fi kilib, ya Fadang wenu kilib, kilib de wenu, kilib bita Fadang de wenu. Wenu, wenu kilib bita Fadang de? A jami cor, a Fadang a jami cor. A Fadang a jami cor. Jami cor, a right. Alif mubruk. Alif mubruk. Ci bi ci ŋu kɛ jɛ kɛl ka ja gok, you welcome. I don't give a fuck. U jai min a tu political party. Jai min a Gwalek. Jai min a Buchok. Jai min wen. U jai min wen. I do not give a fuck. All I give a fuck, Malakal fi yed bitana. Malakal fi yed bitana. All I give a fuck about, Malakal fi yed bitana. U na shuf tana, a Fadang de. A Fadang le bi kalam Malakal de. Kilib, kilib, guk, guk le bi kalam Malakal de. Der nu shuf, guk de wen? Guk el kan gaid fi gaba zaman de, yarja fi gaba. Ita jai min gaba ya Fadang. Amshi gaba, amshi gaba, amshi gaba ya mida gwet. Amshi gaba ya sajmanin ya. De shunu jagu mini de? Te de nagaj mana fi tarabarin ya. Ya Fadang, lo jada ita fi juwa moya de, ita bi musa de kilib. Lani ita ma gaid gol fi juwa moya. Lo jada ita fi juwa, fi tet moya de, Nil de, de mal bitana. Shuluk fi bar de timsa bas, timsa, nyang, nyang bas fi bar. Ila jab le na Fadang, na gaid dor de, na bi tek tek. Lo jada u zol fi bar, zol bi musa de. Gala no, no, nas bita Malakal, Malakal bita dinkum. Malakal de dinkum, tum bar Malakal de shunu? Tum bar mana ta Malakal de shunu? Ya kalab, ya kalab, tum bar Malakal de shunu? Mal Bakal. Mal Bakal, pinjal Mal Bakal. Jami cor. Jami cor ya, alif mubruk ya. Ashan u kobi ya, u kobi ya, ashan u tiŋ mukata Makal. Kene duɔk u pieth u piny. Mahafada cika kal. Cika kal u duar yik, lu ba duar yik, mahafada cika kal. Mahafada mi tɛɛk cika kal. Mahafada mi liny. Pɛth jal cam lakin jal liny. Waka bä kal wut ŋer mɔkɛ yi jäŋ a Fadang. Kɛ lɔŋ a liny yi kɛɛr kɛn. Kɛ lɔŋ a näk yi wa ba da wäär. Wa ba da wäär. Wa bet a Junub Sudan kambon majanin. Pani cuɔl a kambon majanin. Yi ceth ka dɔɔr ciŋi. Yi ba ceth ka weny ko juɔk, weny ko juɔk ya ciŋ cam. Baibol le ya ciŋ cam. Dɔɔr ni yɔl ciŋ kiec. Ŋa̱n a da kɛp u kɛp. Ŋa̱ŋ daa Culuk ŋuluk, Culuk ŋuluk. Jäŋ ba cuk kuɔp wa ya kɛ bik käl käl thɔw kɛ bik ba kuɔp wa thaŋ nam. Jäŋ a juel, a juel bik käl mɛn a wɔk, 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 wɔk käl thɔw. Nath a bi go̱o̱t bi tɛt la lop fi gaba inak. Nath riɛp bi tam a pin, a pin, a pin, a pin. Ilɛ ji̱ käl manɛ bi Malakal ya, ya rɛ cuni ya weth mak a näk wa cɔl cuni. Wa dɔk kuɔp jäŋ Dɛŋka Culuk, bi na rum Dɛŋka Culuk. Anɔnɔ yɔ master bi tɔw min. Slave bitana. Slave bitana bi käl mana. Abid, abid bitana bi käl mana. Kɛ dam yi fi Dɛŋka fi Dɛŋka ma bi käl buluk da Culuk de. Abid bitana. Da abid, abid bitana. Ma bi käl mana. Ma fi abid bi käl ma master. Apu Dɛŋka de kulu abid bitana. Slave bitana. Umun ma bi käl mana. Alif mabruk. Alif mabruk. Ya pa de party. Kälɛ ya gwɛlɛk. Kälɛ i̱ kusum. Yɛ ba pa̱a̱th i̱ bath kɛ pa̱a̱th ni ba cuk ber i̱ yɛ buk mafaza. Pa̱a̱th ba cuk ber i̱ yɛ buk mafaza. Mukata ba cuk ber i̱ yɛ buk mafaza. Ka i̱ nyɛla kälɛn. Nyɛla kälɛn da wɛt a däk ma yut i̱ pay kɛ ni. Da wɛt a däk ma yut i̱ pay kɛ ni i̱ ba wä kɛl. I̱ ba wä kɛl. Yiku bi, yiku bi ku wɛw. Go̱o̱k, go̱o̱k kɛ jɛ kɛl. Go̱o̱k kɛ jɛ kɛl ki wɛt a däk. Go̱o̱k kɛ jɛ kɛl ki wɛt a däk. Yiku go̱o̱k wɛy. Ka go̱o̱k wɛy ben ni gin a duat i̱ jur. Yi kälɛ siasa mɛk. Ya pɛth fathi. Cɔl kɛ pɛth Agwelek. Cɔl pɛth Egypt. Cɔl pɛth SPLA. Cɔl ba community. Cɔl ba community. Ka wäni Malakal nɛ yinu kälɛ Egypt. Yi kälɛ cɔl. Wi̱i̱ biɛ bɛ go̱o̱k cɔl. Wi̱i̱ biɛ bɛ duɔ̱ɔ̱k cɔl wäth mier mɔkin. Lakin yi ba go̱o̱k yi kɛɛri. Yi cɛ di ba wä kɛl ka go̱o̱k yi kɛɛri yi ŋal yagɔl. Yi ŋal yagɔl. Yagɔl kɛ ba wɛt a däk. Kɛ ba wɛt a däk. Kɛ ba wɛt a däk lazim yi da guɔk kɛ kɛ jɛ kɛl. Yi da guɔk kɛ kɛ jɛ kɛl. Liŋi kɛ gɛn, luɔp kɛ gɛn, daan. Ka wac ɔ kɔn ya kɛn guɔny kɔma ɔ kɔm guɔny ya yiku bi bɛ tiet til. Yiku bi bɛ tiet til kɛ wɛt a däk. Yiku tiet til kɛ wɛt a däk. Go̱o̱k kɛ jɛ kɛl kɛ wɛt a däk. A cal ni cɔl kɛ gidam. Lan wä wä na yuɔk tiɛŋ man daani. Yuɔk tiɛŋ man a ya man muktab ya man. Asa bɛɛri ci ka cuuth bi nyɛ Malakal. Bɛɛri ci ka cuuth bi nyɛ Malakal. Kɔlɔŋ da jäŋ mɛ ŋɔny kɔ bɛɛt ka wi̱c jäŋ mɛni kɔp. Jäŋ mɛni ŋɔny bɛɛt cɔl dɛ ka wi̱c jäŋ mɛni lɔk. Kɔlɔŋ da jäŋ mɛ ŋɔny kɔ bɛɛt cɔl wi̱c jäŋ mɛni lɔk. Bɛɛri ci ka cuuth bi nyɛ Malakal. Anɔnɔ barfa alam de fi Malakal. Ulu cub lo fi Dɛŋka Apadang. Anɔnɔ gaadin fi genis bitaw fi Malakal. Lo fi Dɛŋka Apadang Culuk gaad fi genis bitaw fi Malakal. Wallahi Dɛŋka Apadang de. Anɔnɔ bɛ ni u bisila. Anɔnɔ bɛ ni u bisila min ruwɛŋ bitaw. Laadi mulus bitaw. Anɔnɔ bi sib rɛŋ bas. Rɛŋ bi raw bas yo nas kwɛsin. Rɛŋ bi raw bas. Rɛŋ bi raw bas yo nas kwɛsin. Lakin mulus de anɔnɔ bɛ ni ku. Ŋɔŋ lual yak de anɔnɔ bɛ ni ku. Anɔnɔ mi nik zɛ anɔnɔ nik thɔn way, thɔn way, cam way, thɔn way, cam, cam cur, thɔn way, cam cur. Pɛ wɛny dɛ anɔnɔ mi nik ku. Rɛŋ bä dhɛ anɔnɔ bi sip la rɛŋ na nas kwɛsin. Dɛŋ a la jabu. Tac ma nin dɛ la gad käläm dɛ. La, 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 anɔnɔ mi nik uman dɛ, anɔnɔ mi nik uman fi ala nil uman bi cup. Anɔnɔ mi nik uman fi ala nil. Anɔnɔ ma dɛri käläm, ma dɛri käläm ta Dɛŋ ka ta na bi na ru Apadang, Apadang dɛ shunu, Apadang dɛ shunu bi nisba le Culuk. Apadang de shunu? Bɛ talim uman ma gilif mana. Anɔnɔ yɔ alam uman. Sagaba de sagaba bitana. Lawo Apadang gada. Ay aja Culuk amalu yɔ Apadang gada amalu. Ila miten Apadang bigɛ bɛ käläm ma Culuk. Miten Apadang bigɛ bɛ käläm ma Culuk. Apadang mini jek wä daŋ cɔl, jek a daŋ, jek a daŋ, jek a daŋ. Kam cɔl jek a daŋ. Daŋ ka dɔr, daŋ ka dɔr. Kam tiɛl Apadang ba cuk daŋ Bible. Kam tiɛl Apadang daŋ ka dɔr. Yi ŋan cɛ Bible i̱ da̱rɛ. Yi ca päth wäi. Apadang kam tiɛl ku nyi daŋ ka dɔr, daŋ ka dɔr. Bi nɛ cuɔl kɛ ba Apadang. Gɛ nyi cɛ ka daŋ yie. Daŋ, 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 daŋ kɛ dɔr. Bɔp taw jabat bi taw dee bɛ path. Daŋ, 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 daŋ. Kɛ ji̱ bä guɔ kɛ jɛ kɛl. Kä wun a jɔk ba jɔk Agwelek tiɛl ba dɔɔc. Wa ba jɔk Agwelek tiɛl ba dɔɔc. Go̱o̱k ji̱ kɛ jɛ kɛl. Wa ji̱ ka tiam jur ka tiɛl ba yie, ka tɛl ba yie. Go̱o̱k ji̱ kɛ jɛ kɛl. Wa ba wär col wa ben, wa ba nyuɔl cɔl wa ben. Adam mi ba kɛl kun cɔl dɔɔk with mier mɔkun. Adam mi peth kun wa käth a tuɛy ni tiɛŋ a näk sakit. Ni mi na cieŋ ji̱n ɛdɛ. Wä col a thaw ba dhabith mi duɔ̱ŋ thedɛ. Ki gidam ma fath mi piny kaŋ. Wä col thaw thedɛ ba dhabith mi duɔ̱ŋ ki gidam ma fath mi piny kaŋ. Wä bɛɛr kä tiŋ ki gidam ma fath mi piny kaŋ ya pac mi col a wuni ŋɔath. Wuni ŋɔath ki läm cɔl. Kuɔm ni ba cop tani. Wa ka ba ma jäŋ, jäŋ dɛ. Jäŋ kɛ lɔŋ ba näk yie. Jäŋ kɛ lɔŋ ba näk yie wä wa wi̱i̱ yi̱kän. Time has come can thala din dɛŋ gatdɛ. A can thala din dɛŋ gatdɛ. Time has come to can thala din la dɛŋ gatdɛ ma kuɛth. Dɛŋ gal ba na dɛŋ gatdɛ fa daŋ dɛ. Lo mɛn ma mat. Lo ma kɛ te lo mɛn. Lo ma kɛ te lo a kɛ la ben. Ku somu. A Apadaŋ anɔnɔ bi sibu bä da Apadaŋ bi da räŋ. Apadaŋ dɛ anɔnɔ bi niku. Anɔnɔ bi niku fa lɛ nili. Anɔnɔ ma dee Apadaŋ ni ba nath bitana. Ɛ gɔl anɔnɔ akwan bita dinu. Culuk bi kun akwan ma Apadaŋ ni. Waskanin zere bi kun akwan bitana. Waskanin zere bi kun akwan aramin. Al gali nyika ma jata na bam ji pɛrj mushakil la Nuer. Bukura bi niku bi kori. Hey, katalu nas, katalu yal sugarin. Uman yo gade pɛrj mushakil. Uman gade pɛrj mushakil, lo mushakil ja uman ma bagdar. They're looking for trouble everywhere, causing problem everywhere. But when problem come, they will cry like a baby. They will cry like a baby. Hey, hey, Gajok, Gajok bakatul anana. Chilang, Chinyeliat. Oh, you know, shut the fuck up. Ubaden de, lo, not ma fi shukla. Ka bi jam tɔŋ jieng. Kam da kɛ jɛ kany. A bi jam tɔŋ jieng. Lo tɔrɔ bi thal ga na bɛ kor gɛ nu wan bɛ. Yɔ yam dak. Katalu man kulu fi mugata kulu ku somu. Katalu man kulu. Katalu a biam nam kulu. Katalu a daŋ de kulu lisa. Anɔnɔ bɛ ni guman fi. Anɔnɔ ba mal a Padaŋ de midan da katal bitana. Dol dol de taktulu dol de ba ja Padaŋ. Taktulu ku somu. A Padaŋ de kuj bi Bargazal. Kuj bi Bargazal da kwanu. A Padaŋ na ma igot fi Ala Nil gilad abin. Uman imshi Bargazal. They must go to Bargazal. They must go to Bargazal. A Padaŋ must go to Bargazal. Ma derin a Padaŋ fi Ala Nil. We do not want a Padaŋ fi Ala Nil. A Padaŋ kullu kuj Bargazal. Anɔnɔ baktulu kul ma yom de, lo biga taban bagum. Kusum. Gola na Afaŋɔth, Afaŋɔth, de mun, de mun bari Afaŋɔth. A Padaŋ de shunu? Tath ni daŋ yuka dɔr bas. Dɔr de, de tath ke daŋ yuan. So alif mabruk, alif mabruk. Wuci ka kiɛn kiɛn bɛ tɛɛk di tɔrɔ kony. Tiɛl ba dɔc. Tiɛl ni ja da lɛŋ pal. Tiɛl ni ja da cɔth. Wun na ba wɛrɛ dɛ ka yut ba yen wɛrɛ gwɛlɛk. Ki nyɛla kalen. Mak wu mi wun. Ka kithi ka lo be wun. Ka wu go wu kɛ jɛ kɛl. Ka wɛl leth jur kin cɔl gɔa kɛ jɛ kɛl. Wɛl leth jur kin cɔl gɔa kɛ jɛ kɛl. Kuam ni nyi cɛ di kac mac ka jam gɔaa gi mac gɔaa ba tieŋ a gwɛlɛ jɛ mɔk ba tieŋ ithi nɔ wa ku cua ki jäŋ. Jäŋ cɛ ba kɛ jɛ kɛl. Jäŋ mɛn wä dhuɔth ba den Salva Kiir wa ca dɔŋ wa wä col. Di cäŋ wä dhuɔth Salva Kiir, Salva Kiir ca dhuɔth ilaw mɛn dhuɔth thɔ ca dhuɔth, dhuɔth ba yu ca dhuɔth. Di cäŋ wä dhuɔth wa ca ka wee yɛ wa ba cɔl. Wa ca ka wee yɛ wa ba cɔl. Yɛ ŋäl mɛ tɛman kɛ mɛn bä wä ka̱a̱c wän nyila ka̱a̱l di ciaŋ anɛn ki nyila yut nyila ka̱a̱l di ciaŋ dɛ. Gɛ jiɛ mi thu bur. Kow nɔk ki Zakaria kɔlɔŋ kɔ luɔp kä jɛ ka yut kä ba waat lani cɔl ben ba waat. Cɔl ben ba waat kɔlɔŋ i̱ kɛ luɔp di ciaŋ kä jɛ ka yut kä ba waat. Buŋ cɔl ma path cɔl ben ba cɔl a kɛl. Cɔl ba kɛl bäth. Buŋ cɔl a riɛw. Buŋ cɔl mi a gwɛlɛk. Buŋ cɔl mi Räth Kuɔŋ. Buŋ cɔl mi Makal. Buŋ cɔl mi Piny Kaŋ County. Buŋ cɔl mi Manyɔ County. Buŋ cɔl mi Pecor County. Cɔl ba kɛl bäth. Gɔɔ wa kɛ jɛ kɛl. Ka wä ku nɛn ni jäŋ. Wä ku nɛn ni jäŋ. Kini da da min ma dɔɔc, da da min ma rac. Jäŋ buŋ ma cuk ben lɛm cɔl cɔl kɛ paŋ yɛ. Jäŋ da päk bi jäŋ paŋ yɛ. Salva Kiir da paŋ ji̱ bi kɛ paŋ ji̱ ma kun. Buŋ cɔl mi ba Egypt. Wa nu bok ya mina ka wajɛ wa bok a Salva Kiir. Aŋɔ bok wa Salva da mo dhɔk buŋ lɛk. Da mo dhɔk buŋ lɛk. Cäŋ mina cieŋ a luth a dhɔk Kiir kɔ ba kac yɛ. Cieŋ a luth a dhɔk Kiir de kɔ ba kac yɛ. Ɛn a bok yɛ. A dɛrɛ jam de nyi tiŋ bɛr yɛ cieŋ yɛ ya wun ŋɔth wun ŋɔth kɛ dam miɛ de. Ɛ buŋ cul mɛ kɛy ka mac kɔ kɔc yɛ. Ɛ can ji̱ kɛr kɛn. Ma nyi kɔc ɛ dhakɛl bäth dhakɛl ba dua ji̱ mi ji̱. Dhakɛl kɛ ni gini tur wu jiaŋ a kɔc ma path mi ni kɔc ma gini tuak. A cam wuni ŋɔth wuni ŋɔth kɔc ma gini tuak kɛ lath ma cik a gämi ji̱ ben. Nyi mɛk i̱ kuɔr wa yin wa pan ru cik a mak yɛ. Cik a mak yɛ wa ja pɛk yɛ gini dut de bar wu dut de bar. Wu dut de bar. Ba de kili a kala be kala mana a kala ba na du fa fa dang de. De na ma in faida. De ya Nuer gade ni guman kul ma yom. Nuer gade ni guman kul ma yom ba la na ta mushakil. Nas bita mushakil. Ay mal uman mashi fi uman, uman yo ma der salam fi Ala Nil de. Uman yo karab Ala Nil. Afadang de. Afadang wasakanin nas muafinin mugafalin. De nas ma derin salam. Salva Kiir taban alele, Salva Kiir biga juz de mushakil bita Afadang. Mushakil bita Denga Ala Nil ma binta de. Therefore, anora ma fadin ni Denga Afadang dore. Una dem shi mal uman na shin fiu. Yom da kan uman gada amal gilada de, lakin yom na go tono wai, yom na na tono wai, Denga bada gafal ganis bitaw. Gafal ganis bitaw. Asa fi firak gabir. Min ma yom na go tono wai de. Afadang lisa biga bakalam, bakalam takayan. Lana chulu biga abuna. Asa ni Afadang tani uman biskut. Uman biskut. Ma de sib la slave bitak iji kalam mak. Abid, abid iji kalam mak. Afadang de munu baruf Afadang. Denga ma baruf uman. Ma fi Denga baruf uman. Baruf uman bas Denga Shuluk. Denga Shuluk. Iji ya malena gilada fi Ala Nil. Kusumum. Nala dinum. Anana ma derin. Ay Shulkawi bagul, wala ya Padang da akwan, akwan ta dinek. Anana buktul ita. Dɔr ci ka gɔɔy wi̱ci. Apadang ba akwan bita dinek. Di cun bi lim anana ma Padang. Nuer ya akwan bitana. Nuer ya akwan bitana. Nuer ta Bentiu da akwan bitana. Nuer bita Gawer da akwan bitana. Nuer bita Nasir da akwan bitana. Nuer bita Gajok, you know, Gagwang da akwan bitana. Nuer bita Gajak da akwan bitana. Nuer bita Law da akwan bitana. Di ya akwan bitana asili. Anana ma bikun akwan ma nas sajmanin de. Denga de ma akwan bitana. Al bilim anana ma Denga de dola wahid. Dola wahid bas, dola wahid. One country. We sharing a one fucking country. We sharing a one fucking country ma Denga. Anana ma agree ma Denga. Uman gaid tazoj min Shuluk. Kawaja zat gaid tazoj min Shuluk. Kawaja zat gaid tazoj min Shuluk. Ku kawaja ma bugul anana akwan ma Shuluk. Kawaja gaid tazoj griba del fi America ma Shuluk. Ku kawaja ma bugul anana akwan. Lo de kalam zoj de, kusum zoj de. Banat bita Shuluk ma izoj min de le Denga tani. Banat bita Shuluk ma izoj le Denga tani. Kar Nuer shilu be majan. Lo ma fi walad ta Shuluk. Lo walad ta Shuluk zoj kulu banat lisa ketir. Kar Nuer shilu be majan. Nuer shilu zat kusum Denga de. Wa fi sharmuta gaid kori nar. SPLA-IO buktulu. Ummak yo buktulu SPLA-IO. Ummak yo buktulu SPLA-IO. Kusum ummak. Ita ma Denga bitak de, anana ma nik ita. Anana ma nik ita ma Denga bitak ya marra waskan. Ene ka mar be bongo de. SPLA-IO buktulu. Asa de. Samu. Ita kor yom dak, SPLA-IO buktulu kulu. Asa nas gam, wuni ŋɔɔth, wuni ŋɔɔth. Leti ma bi kalam tani ya sharmuta kusum ummak. Leti ma bi kalam tani. Nyama ita ikwan ita yom ni, iba kobi kedi. Pinya kala sa de. Akala cuɔm ma yi ma ko cuak ichian ni. Ŋɛ, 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 utia ma yi na utia ba yom. Kusum ummak. SPLA-IO nu ma nak mai, SPLA-IO nu ma nu ba be SPLA-IO. Mai ba ma SPLA-IO. SPLA-IO ŋani. SPLA-IO buktulu kulu, lo fi Denga buktulu kulu, lo fi Jul, lo munu ummak yo buktulu SPLA-IO. Kusum ummak ma amshi beled ta Denga. Amshi beled ta Denga, inala dinek. Waskan, sharmuta agil zede. Dere kalam ma Nuer de gaid kalam shunu ma SPLA-IO. SPLA-IO de hizib, ita ba de SPLA-IO de shunu. De ida kore ne sa, kela ba nga de SPLA ta dinek sakran ba bongo bas. Mara waskan, tai pang lum de. Tai cha pɛth de, de yau kiu sa de kusum ummak. Ka cieu jɛ sa pay ba gwɛt. Wuni kur, wuni kur, wuni kur sa ba gwɛt. Pe mai ya gwɛt ba wuni kur pe jäŋ. Jäŋ ni mai cuak de. Jäŋ a many mai a many mieu a many jin. Inu itin kusum ummak. Jäŋ a cuak i lem cɔl. A be ci tɔk wun mir mɔŋ de cieŋ ba jäŋ. Cɔl a käp tuɛy ka ba kuɔp jäŋ. Culuk kan cal sila ba kalam Denga. De ma kalam Nuer. Culuk de kan cal sila ba kalam Denga ya sharmuta leti ma ba arabu. Culuk cal sila ba kalam Denga ma kalam Nuer. Nuer da kwana. Nuer gaid ji mana kul ma yom. Nuer yo gaid nik Denga kul ma yom kalam Shuluk. Nuer gaid nik Denga kul ma yom kalam Shuluk. Denga de ma kwana kulu kulu. Ma fi haja bilim nona ma Denga. Denga de bas de dola bas yo gaid nona gaid sharak ma Denga. Dola bas, de dola bas. U rais jab nadu Salva Kiir. Ata rais de nona ma der zata. Nona ma der karu ma shilu. Nona be jib rais min Nuer. Wala nona rais bitana asil de Riek Machar. De Riek Machar de ma Salva Kiir. Rais bita Shuluk kulu de Riek Machar. Riek Machar yom da yo jab lena Malakal. Asa Riek Machar ma fi Malakal, Denga shal wede le zol tani. Wede le kilib tani banadu Dollar. Wede le kilib tani banadu Dollar. Riek Machar u kit jab Malakal, jabu le Shuluk. Jabu le Shuluk. Shuluk, u Budak, u Lany, u Kuc. De Riek Machar yo jabu. De Riek Machar always Nuer yo gaid shakal be kalam Shuluk. Always Nuer a fight. Hey, da nyi mai lai, da yu kiu, kiu ma kuji sa. Ke nyi kiri nyi mai, nyi duok biu piny. Ka ko ba ko bi de linge dɔc. Kɛnɛ yɛp tä mɛy kuaani thaa yom daak i̱ la video mɛy ayoy, mɛy ayoy. SPLA-IO näk ben kɛnɛ ciö ji̱ muɔl pac ba guɛt a wuni kur, wuni kur cuɔ mɛy. Pac ba guɛt a wuni kur cuɔ mɛy. Nyɛ mɛy lac thiɛr. Yi da̱a̱ ji̱ cua̱a̱k kɛ jur kɛ ben li̱ny ni mɛy ji̱ ka mac dhol li̱ny ba luäŋ yi. Cɔt muth bi dun adam. Wä yol ka thaw a ciën a thaw a paŋɔ a thaw a wuni kur wala a thaw a puɔth cɔl. Wäär mi mɛy jäŋ dee aŋɔ gɔɔk kɛ ji̱. Jäŋ ci bi ra dumiɛ nimir wa̱a̱t a dumiɛ nimir wa̱a̱t. Sabab mi na kät cɔl i̱ tuäc ba pɛ jäŋ. Sabab mi nɔn cal i̱ sä dee kalam Dɛŋka ni ma kalam Nuɛr. Ya cɛr muth a inti. Ya muk kä fäl ya yuan ya wir. Nyɛ mɛy yɛ bi jɛ mɛ guɔk yi. Thɛ mɛy ku wäthi pay thi Facebook sa ri wäthi kuɔp kuɔp mi kuc yi. Nyɛ mɛy yi kiɛ du kuny kɛ bäl kä dee kɛ thɛ mɛy nyi wäthi yɛ bi päŋ luaŋ daak dee. Nyɛ mɛy nyi mɛ wut tiɛ bi min a bä dee wä ŋɔl yɛ wä ŋɔl yɛ wä ŋɔl yɛ kä dɔ. Wä ŋɔl yɛ kä dɔ. Wä ŋɔl yɛ kä dɔ. Wä tiɛ bi min a päŋ wɛl wä ŋɔl yɛ kä dɔ. Nuäärɛ kä ba wat ɛ thili. Nuäär kɛnɛ ci ben a cɔl a thili kɛnɛ nyiakä bi cɔl di ciaŋ. Buŋ piny cɔl ma peny kal nuäär ciaŋ kɛl. Ma bi piny cɔl ma peny kal nuäär. Wä cuɔk mɛ yɛ yɔl wun kur kä ci ka mac yi wä gri ba del. Kä ci ka mac yi wä gri ba del. Nyɛ mac kɛ lɔŋ i̱ da̱a̱ kɛ puɔ̱th jiäŋ ma puɔ̱th ni a mac nyimiw dee kɛ kuni. Yi ba duat yiëë wä dhar. Yi ba duat yiëë wä. Yi na kööp a jiäk ni pa̱r ɔm ba mutamurut. Ba yɔ ma mutamurut kuɔp a kal jiäŋ nyi ki dhɔk nyɛ mac kɛ nyi kal i̱ bi kuɔp. Wu jiäŋ mac dee wu cik a mac dee wä ben alɛ ni lɛ. Wu cik a mac yio̱w alɛ ni lɛ. Ma Dɛŋkɛ bi tak dee anɔnɔ bi nikum kulukum. Ma Dɛŋkɛ bi tak dee. Dɛŋkɛ bi tak dee anɔnɔ bi nikum kulu thede. Anɔnɔ bi sip Salva Kiir bi la Salva Kiir bik a juth. Lakin bak Dɛŋkɛ dee anɔnɔ bi nikum alɛ ni kulu. Ko sumak shil kalam tak bara. You are not representing Cɔlak. Kam ci ma Dɛŋkɛ bi tak dee. Nuɛr ti ba dee Nuɛr ti cinu. Alɛ lɛ wä lɔny gäw muc a ca Nuɛr. Man Dɛŋ Culuk dee ba wä lɔny bara min dhaman. Siasin da Culuk. Uman ba wä lɔny bara. Wä lɔny gäw ɛ lɛlɛ can Bäny Mun. Wä lɔny gäw ɛ lɛlɛ can Riɛk Macar. Wä lɔny gäw ɛ lɛlɛ a can Mabor Dhɔl. Wä lɔny gäw ɛ lɛlɛ can Gatwec Duel. Wä lɔny gäw ɛ lɛlɛ a can community bita Nuɛr. Dama community ta Culuk. Dee Nuɛr yɔ gat gi man a kun ma yɔm. Dee Nuɛr yɔ a kam Malakal, uman ba ribin Malakal dee da rath ta Culuk. So kusum mak ma kusum Dɛŋka u kusum SPLA wä ŋɔɔth bɛ tak dee. Aŋɔ ŋäny i̱ SPLA. Wä pith i̱ SPLA, wä ba SPLA. Aŋɔ ŋäny nyɛ ma i̱ SPLA. Da gith mi ŋäny wä tiɛ ma i̱ SPLA. Tha̱a̱ i̱ cuk lam pi̱i̱dɛ. Nyi kal tha̱a̱ i̱ luɔk. Lan di cieŋ wä pi̱i̱dɛ in, di cieŋ wä pi̱i̱dɛ in Canada da̱a̱dɛ. Wä tiɛ mi min a bädɛ wä ŋɔl i̱ yadɔ, wä ŋɔl i̱ yadɔ, wä ŋɔl i̱ yakdɔ. Wä ŋɔl i̱ yadɔ, yɔ bi Canada. Yɔ bi Canada min a cɔw tiɛ bi kɛ ba dil kɛ dɔ kusum mak. Lat ɛ jam a kɔm in kä kuc i̱. Cɛt buɔth nyi mɛ ben mɛ kiu thaak kɛdɛ. Ee, wä ka ciew jɛ muɔl pac ba guɛt a wun kur, wun kur. Pan a na wä col mɛ dha bith mi duɔŋ dhil ba guɛt a wun kur. I̱ jäŋ. Dee i̱ bi bi cɔk jäŋ wä tiɛ mɛ i̱ lac. Yi kuat SPLA-IO, SPLA-IO ŋäny mɛ. SPLA-IO ŋäny mɛ. Pɛth SPLA-IO ben cɔl tɛk di cieŋ. Jam a yol di cɔl di cieŋ ŋän wä käl a Riɛk Macar. Aŋɔ wä lɔny wä mi ŋɛɛ wä cɔl. Aŋɔ wä lɔny wä mi ŋɛɛ wä cɔl. Pɛth Riɛk Macar a gɔk wä lɔny mi thälä. Pɛth bak nyi mek a lac i̱ ben wä lɔny tɔk tuŋ Riɛk Macar di cieŋ. Pɛth wun a käl wä tuŋ Riɛk Macar. A ben cɔl jal tual di cieŋ. Kɛn a ben wä a tuŋ Riɛk Macar ma ben wä tɛk i̱. Wa tɛk i̱. Dha ba cu kuɔk ba wun kur ci ka mac i̱ yeth wali. Anɔnɔ bɛ niku. Ta̱a̱ mali sabak. Di cieŋ wä ben a Canada. Thɛm ma i̱ wä kɛp i̱ yɛ gɛ min a dɔɔmɛn. Wä tiɛɛp wä ŋul i̱ yɛ wä kɛ dɔ. Nyɛ ma i̱ ku yär kɛ ji̱ mi kuc i̱ nua̱a̱ dee kuc i̱ nua̱a̱ ba cɔl. Nua̱a̱ dee gɛ ba difa mi duɔ̱ŋ lɛ cɔl. Difa mi duɔ̱ŋ lɛ cɔl. Tarik kuc i̱ buŋ talim i̱ a Canada min mi tɛn ɛ wala talim mi nu i̱ guɔk sakit. Clip. Wallahi nua̱a̱ kop i̱ wä Canada nyɛ ma i̱ gɔc ma jɛ Canada kɛn. Gɔc ma jɛ Canada kɛn. Gɔc ma jɛ adil kɛ dee nua̱a̱ päŋ Canada. Nua̱a̱ rac i̱ ci ka gɔc ma jɛ wa bu kɛn ma mac dha nua̱a̱. Bu kɛn ma näk dha nua̱a̱. Nyɛ ma i̱ wä gɔc ma jɛ Canada kɛn. Wä gɔc ma jɛ Canada kɛn. Nyɛ ma i̱ wä piɛl ma jɛ Canada kɛn. Ma jɛ yuŋ wi̱i̱ kɛn tua̱a̱ ka cik i̱ ŋuac. Wä rac i̱. Wä rac i̱ ba jäŋ a ki̱ wä thädɛ. A Padaŋ a ki̱ wä ci ŋuac thädɛ. Di cieŋ wä luk wi̱c wä kuc ɛn nyɛ ma i̱ dha wä piɛl ma jɛ Canada kɛn tua̱a̱k. A gɔc i̱ gɛŋ. Cɛr muth a budun adap. Gat i̱ ci ti mɛ. Wala SPLA-IO kulu yaktulu, bata Shuluk, bata Shuluk, SPLA-IO al jab Malakal le Shuluk. Al jab Malakal le Shuluk. Alɛ lɛ nɔnɔ wa gibin ma Salva Kiir jab lɛn a shunu. Jab lɛn a shunu ya kusum. Dɛŋ ka wä bɛ daat Salva Kiir jab lɛn a shunu min ma Agwelek bikɛ SPLA. Agwelek ma cia lɛl bidun ma yiëë. Umin gat mut bidun a sam tam bi Bilpam. They have no name bi Bilpam. Agwelek gat mut de kulu gat mut da kala bas ma indu a sam bi Bilpam. Ulɔny ma indu ma yiëë. Paro mi gaat fi Malakal ma indu ma yiëë. El gaat cakal kul ma yom. Te bi cuba jat da jat kuɛl a cɛr muth a inti. Nyɛ ma yi kɛ lɔŋ kuɔm ni kɛ kuc yi daari shut the fuck up. Yi bɛ dham ya Agwelek, wala Agwelek mɛ yi kir a yɛn nyɛ ma yi law ya Agwelek. Law ya Agwelek yi ba cɛr muth a bidun a dap sakit. Ulɔny ka ber di cɛŋ yɛ buŋ ma yiëë. Ulɔny ba ber a mɛt fiw di cɛŋ tuŋni. Ba dha luth yi kɛ yi cual a kɔrɔ. Lakin ulɔny ba ber a mɛt fiw. Cɔl ja thɔɔk di cieŋ wala ɛmɛ, wä cɔl ja naak cieŋ tuŋ a kiɛli. Wä lɔny ka pec in, wä lɔny ka kɛ di Jubɛ ni wi̱i̱ di Salva Kiir. Wä lɔny da pec kɛ na paŋ wä naak cɔl cieŋ, wä yɛ ja kɛt liny kɛn. Ci ka kaŋ cieŋ kuni. Ci ka kaŋ cieŋ kuni ba wi̱i̱ wä kɔɔp Salva Kiir. Yilɛ ka ben liny bäth nyi kaal wä lɔny. Ka ben liny wa guɔk cieŋ wä ba kuot mi liny. Wa nyɛk a liny cieŋ keth cieŋ. Wa nyɛk a liny cieŋ keth cieŋ. Yɛ cɛr muth a bi ri ŋi̱n a dua̱di wa nyɛk a liny cieŋ. Cok mɛy liny ŋi̱n nyak yuk keth cieŋ. Ji̱ ŋɛɛny a bɔl cɔl ɛ kɛ lɔŋ da nyɛk a liny nua̱a̱ wi̱i̱ nyɛk a liny nua̱a̱. Nyi mɛk kɛ dɛ bɔk kɛ nua̱a̱ kal kɛ cɔl. Kɛ dɛ bɔk kɛ nua̱a̱. Kɛ dɛ bɔk kɛ nua̱a̱ nua̱a̱ cɔl ji̱ mɛy dɛ kɛ dɛ bɔk kɛ nua̱a̱. Nyi mɛk kɛ many nua̱a̱ keth cieŋ kɛ dɛ bɔk kɛ nua̱a̱. Lɛ wä min gat kɔm mi nuɛr. Yilɛ ji̱ kɛ bi yilɛ thakar dɛ Culuk dɛ. Ɛ can i̱ cakɛl. I̱ cakɛl bi kɛ lam Dɛŋkɛ. Yɛ lo̱c Culuk cakɛl kɛ lath. I̱ yiëk kɛ te bi wuni ŋɔath, wuni kur. Kusum mɔk ma kusum Dɛŋkɛ. Nyɛ mac wä piɛl. Nyɛ mac wä piɛl mac di Canada kädɛ. Wä piɛl mac di Canada kädɛ. Mac yuɔŋ wi̱c kɛn tuaak kɛ lɔŋ kuc i̱. Mic thaay dɛ. Mic thaay. Nua̱a̱ mɛn i̱ ba difa mi duɔ̱ŋ lɛ cɔl. Nua̱a̱ mɛn i̱ ben cɔl tɛɛk di cieŋ. Di cieŋ a ciet cɔl dɛ. Wa cuŋ ka Riɛk mi ciɛr a tɛŋ wa. Nua̱a̱ mɛn i̱ pɛth a dumiɛ. Ba thiath a pɛth a cuak ji̱. Jäŋ dee na cuak wa nua̱a̱. Dan ka ji̱ dee kɛ bi̱ny ma kuɔp i̱ dee mic tay. Bi wuk dhal social media buk kɛ bi̱ny ma ŋa̱n yi ɔlɛ yi buŋ malum ɔlɛ buŋ talim ɔlɛ ŋa. Ɛ ba nyɛ gɛnɛ na wä tiɛm ma yi pɛn ɛ cɔl yi ba guɔk side yi kira jiɛn yi pɛn ɛ cɔl yi ba kɔp i̱ dɛm cɔl kalɛ. Kɔp i̱ dɛm buŋ cɔl ma go̱o̱k i̱ mɛthɛlɛ kɛlɛ binti. Dɔk thɛmɛ i̱ yɛ bɛ Canada than ma yuɔŋ wi̱c kɛnɛ tuaak. Kä lɔŋ kui̱c ji̱ ji̱ ka naak Canada ma yuɔŋ wi̱c kɛ tuaak cɛr muɔth a budun adap. A yam i̱ cor. Cɔl gin wa ba kɛl. Culuk ma Nuɛr rɛ bäth. Akuan. Akuan. Culuk ma Nuɛr rɛ akuan. Dɛŋ dɛ ma akuan batana. Dee bäth dola yɔ gat lima nɔnɔ. Dola bäth yɔ gat lima nɔnɔ. Lo fi dola bi cilu Dɛŋ ka lɛlɛ. Ma bi Culuk ba lo lɛlɛ wä gabu nath. Wä gabu nath fi Junub Sudan. Culuk ma Nuɛr. Isim junu Dɛŋ ka ma Nuɛr. Lo amalu la nya fi Junub Sudan. U galu le Culuk amshi wara zol kwese. Culuk kulu be king bita bamshi wara Nuɛr. Ma bamshi wara Dɛŋ ka. Kulu kulu. Ma bamshi wara Dɛŋ ka. Culuk de bamshi wara Nuɛr. Lo amalu la nya ba lɛlɛ das ya Culuk shil zol kwes min Dɛŋ ka u Nuɛr. Culuk bi shil Nuɛr. Lana fi yet ta Nuɛr Culuk balga hagiga hak bitau. Lakin fi yet ta Dɛŋ ka ma fi. Ya wada gari nari muwazafin kul ma yom. Ma fi Culuk nari yom wahid. Ama fi Agwelek shagal hinak. Agwelek bas biga tab nar bas bita Salva Kiir. Uman yijib fi shakala kul ma yom bas. Shakala kul ma yom uman yamut bas. U Dɛŋ ka yalab lungara. Ana ma bagul kalam de. Da nye mai ko lawo yegol. Ai jam shur ya raj. Jam shur. Makal wo ye. Shabab bita Shuluk, shabab bita Shuluk. El der nik Dɛŋ ka Fadaŋ de. Dum ma White Army bita SPLA-IO. Dum ma White Army bita Nuer. Lim nafsak. Unite yourself. Mobilize yourself. Amshi le wala ta Nuer. Nik ka wala ta nik Dɛŋ ka Fadaŋ de. Dɛŋ ka wala ma ba baju ba de rɛŋ, rɛŋ ma ya baju. De nas musakin bas. De nas kwesin, nas rɛŋ de. Lakin Mulut de, Diŋ Cɔl de kulu ineku. Ŋɔŋ Lual Yak de ineku. Pɛwɛny de kulu ineku. Pan Rut de kulu ineku. Ma isebu. Ma isebu. U cɛr muth amɛ nyɛ kuɛ kuɛ ka yut de mac wɛ dhar. Mac kɔ yut de mac mac kɔ. Mac kɔ yut mac mac. Ay dham ni cuŋ kɔ lɔŋ cɔl mac. Mac de nyɛ nyani. Nana ca kiyo. Hey, ne, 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 ŋɔth, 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 ŋɔth. Unas gam saba. Wuni ŋɔth, wuni kur, wuni kur. Wada cɛr muth ama der kalam tani. Cɛr muth ama der kalam tani. Cɛr muth ama der kalam tani. Amal lena idai bas, SPLA-IO de yaktulu kulu, SPLA-IO yaktulu kulu. U kɛ nas gam saba wuni ŋɔth. Aras de Shuluk nyakamu. Nyakamu zede. Yɛlɛ cɛr muth ama der kalam tani. Kusum mak. Mugata Makal. Kɛn wɛc Magun. Wɛc Magun ɛ kɛ kääl yɛ lanɛ bi yup wɛc. Kɛn wɛc Mugata. Wu dɔŋ jɛn. Wu dɔŋ jɛn kɛn wɛc Mugata. Wɛc ɛ rɛp Mugata. Pinanin. Nyɛlɛ cula, nyɛlɛ cula mɛn ɛ. Isu munu. Mi cula mɛn, cula mɛn. Umu Jɔk, Umu Jɔk ɛ kɛn. Umu Jɔk. Umu Jɔk Robert. Kɛn wɛc, wɛc Mugata Makal. Kɛn wɛc Mugata Makal. Wɛc ɛ ci Makal kɛ jɛ kɛn. Mugata ben lanɛ yɛ kuci kɛn. A cɛn wɛc piny kaŋ kɛ kääl tɔm dhaban. Ya da Umu Jɔk Robert. Wɛc Mugata Makal kääl yi wɛc ɛ Mugata ben. Pɛn wɛc ɛ ciɛth ɛ wä ba tieŋ, wä ba tieŋ Ginaŋin, wä ba tieŋ Lɛl, wä ba tieŋ Kuɔk, wä ba tieŋ Kothom, wä ba tieŋ Ubuɔ, wä ba, no, no, gi mac ɛ guɔk. Jam ni gɔk Adam Ajak, jam a gɔk Adam Ajak, Adam Ajak ɛ maak ji̱, kä bɛ kuɔm lam jɔl. Adam Ajak ɛ mɛl thabɛk, ci luŋ la wi̱i̱ Jaluɔŋ, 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 ya cak piny. Ji̱ mɔk ɛ maak ŋi̱dɛ, jal a cɛ ri maak dɛ, gɔny, gɔny. Gɔny jal a ci ri maak i̱ kɛmdɛ. Yi bi ŋak mi maak i̱ ji̱. Yi pek yi bet ɛ yun mi thi cia mak i̱ ji̱ yi ba ben wok. Nya ciɛn ka ben reth kuɔŋ pac yi ba bi pac. Yi bet ɛ yun mi thi maak i̱ ji̱ yun mi yi ba ŋan jal jak mi yɔl jak many guɔk. Adam Ajak. Ci luŋ ŋɔl ya kä dɔɔr mɛn ni. Ci luŋ la wä kä dɔɔr mɛn ni. Ya rac. Yi ba cuk mak i̱ cɔl yi bet ɛ yun mi thi ya. Ya ciɛn i̱ reth bet a pac yi ba bi wok. I̱ ni dɔŋ i̱ yun mi thi ŋɛw i̱ cɔl wok. I̱ ciama i̱ cɔl ɛm cɔl a cam i̱ yi amɛl i̱ thaw mac i̱ yuɔŋ wi̱c i̱ yun mi thi kɛn kä ni tuak. Mac i̱ gɔɔy wi̱c i̱ lan i̱ cɔl a dhaar i̱. Cɔl a dhaar i̱. Wut thieth kɛn a kiɛɛt i̱ kɛn wut buthɔk ba pa̱a̱r ma pac da jäŋ. Yin a ŋɛw i̱ ŋi̱ny a ka̱l ji̱ wok. Yin a ciet ikun ni mi ŋa̱th a ruk ruk Adam Ajak, Adam Ajak a ciet. Wallahi te wulɛ na Adam Ajak wala Ibrahim Ajak bä thal wä dinek. Ita wuɔr nyuɔli. Ŋiɛw mi i̱ ŋeny jal a cɛ ri maakdɛ go̱ny wok go̱ny jal i̱ wok. Jal i̱ ya̱a̱k wok kööp kuɔp piny cɔl. Buŋ caar mɔ guɔk wuth mier cɔl. Buŋ caar mɔ guɔk wuth wuur cɔl. Käcni ba käc wuur. Buŋ caar mi mɛy dham mɔ guɔk kɛni. Käcni ba käc wuur. Caar mi mɔ guɔk wuth mier cɔl. Siathɛ mi jäŋ wu cɔl ber a yunimith. Siathɛ mi jäŋ a käl yi̱. Kɛ bɛ nyɔl ŋi̱ny dolar mɔk a wekин. Wallahi a yin wuɔr wuni mɔk a dɔŋ kɔm lapdɛ. Wuɔr wuni. Yu guɔk yɛ ba subject social media kɛ nyɛ dɛ. Jal a kidu thi jɛ ni gɔny, gɔny, gɔny jali. Gɔny jali. Ŋanɛ ba da wɛn a wɛn a dama jak kɔlɔŋ bi da wɛn a wɛn gɔny jali. Yi ba ŋan da jɛ yi tɔk miri rɛy. Yi ba kɛ wupoth. Yi jak jɛ yunɛ mɛn a kuany yi ba jaŋ yunɛ mith. Yi kuany yi ba jaŋ wubuɔ. Wubuɔ ya kɛ ŋa̱ni. Yi jiäk a yunɛ mith. Yi jiäk a yunɛ mith wi̱c ba lay. Kɛn a jiäk wee wudɛ. Gɛ jiäk a pac wä liŋ jakä. Gɛ jiäk a pac kä rɛth a yäŋ dee rɛth a yäŋ bet a bi cot wee ku bet a wäth mier mɔkin. Liŋ jakä dee muŋ dham mi yaŋ kɛn mɛk. Kɛn a bet a wee ku kä ba jiäk. Jiäk a thili. Kɛn a bet ya jiäk, jiäk ni cuɔl a jiäk a thili, jiäk cɔl. Jiäk a käl räth, peth jiäk cam mɔk a käl räth kuɔŋ ni ciaŋ. Räth kuɔŋ ba kɔny yiw ku guɔk, ba kɔny wu bet a yunɛ mith. Wu ca ji̱ ŋɛw, wu ca mak ji̱ yunɛ mith. Ŋuny wek wu bɛ da ben wä ku keth wä mier makun. Wu ca bɔk jäŋ. Jäŋ ma tiɛl kɛ ba yɛw. Jäŋ ma nu bɔk wek wän. Kɛn a ber räth a jäŋ änut. Ka jiääk ya wiaa kä räth a jäŋ. Ji̱ ber a wä mier makun ɔ liŋ ca kɛn. Ma ca wä keth jäŋ. Ma ca wä keth jäŋ. Buŋ yunɛ mith ma cuɔth piny. Kɛ Malakal ɔ kothum. Buŋ wu col mɛ kɛ yunɛ mith. Buŋ nya cɔl mɛ kɛ cɔl ca kɛt buny dhɛ. Ca kɛt kä buny, ca kɛt ji̱ mɔk ni ben. Lakin a yiw di cieŋ wu kääl rɛth kuɔŋ de wu nɛn a dollar, dollar. Da jiäk a yunɛ mith wi̱c ba lay. Wu col bäth ka kööb ɛn. Kɛn a pɔŋ ɔ wäth wur cɔl. Kä ji̱ wur gɛt a gɔk kɛ jɛ marac. Gɛt a duat kɛ gɔk kɛ jɛ marac yur. Bä te li cuŋ kɛ wär col mɔkni. Yori cɔw col mɛn iŋɛɛ wä. Cam yi̱t a police ikɛm. Amɛn a leŋ i̱ police ikɛm. Yi kur a yi wɛn yi̱t a police mɛk ikɛm. Pɛth kuɔm mac ji̱ guɔk nɛ. Kuɔm mac ji̱ guɔk. Wu kääl rɛth kuɔŋ wu jak ji̱ yeth kɛm. Ay dha min a bɛ da ben wä ki cik a pa̱a̱t. I̱ cik a pa̱a̱t. I̱ cik a pa̱a̱t yɛ. Rɛth kuɔŋ cik a kɔp yäk ni i̱ pät. I̱ pät. Ay dha kɛ wäth mier mɔkɛn. Jaŋ muŋ ka tha̱a̱ biɛ thädɛ. Buŋ dha mi dɔŋ. Buŋ jak mi dɔŋ kɛm. Buŋ jak mi dɔŋ yunɛ mith. Ay jak ben. Ca kɛ bi guɔk wäth mier mɔkɛn. Wu ca guɔk jaŋ muŋ ka tha̱a̱. Wu ceth ka jaŋ muŋ ka tha̱a̱. Adam ma jak yi ka puɔthi. Yunɛ mith bä puɔthi wärwä. Yunɛ mith dee peth puɔthi. Yunɛ mith ba kɛc la ji̱n. Peth kɛc mi maak ji̱ ji̱. Ay ŋa̱a̱n ɛ bet yunɛ mith ɛ cul i̱ buŋ ɔ ta̱a̱ni. Ŋa̱a̱n ɛ da nyäk dee kɛ ba mac jäŋ, jäŋ da mac, jäŋ ɛnɛ, kä da mac. Jäŋ da nääk. I̱ ba cu bet i̱ ya pa̱n i̱ yunɛ mith i̱ ya mak ji̱ yunɛ mith. I̱ guɔk i̱ ba ŋa̱a̱n jal tha̱a̱c i̱ dhaman i̱ yunɛ mith. Ku jäŋ ja dhal i̱ ji̱ ka. Jäŋ mi i̱ wun ɛ gi̱i̱ wen. Kala jaŋ muk a tha̱a̱ bi̱i̱th ji̱ ka wäth miɛn mɔkɛn. Mɛn a jaŋ wä dɔŋ, jaŋ wä dɔŋ yunɛ mith cul i̱ jaŋ wä li̱w. I̱ ja dɔŋ yunɛ mith i̱ peth col ta̱a̱ni. Buŋ cɔl ma jak yunɛ mith i̱ jak. Ka räth kuɔŋ nyi biɛ pac wäth ba la̱c wu ba kɛ bi cɔɔt bi war pac. Ma fi. Ka räth kuɔŋ nyi pit bɛɛt pac kɛɛt. Ka da waŋ ɣöö cɛn pac kɛɛt. Buŋ da ma wäc kɔn. Wä ka pit nyi dɔk Juba. Wä ka wäth Juba nyi mek ci nyi bi̱i̱ kä wäk. Kɛn räth kɛ Juba. Ɛ räth ba bɛɛt pac. Räth ba bɛɛt. Räth ma bɛɛt pac buŋ da ma wäc kɔn. Buŋ jal duɔŋ ma nut buur kɔn. Räth ma bɛɛt pac kɛɛt. Pɛl lo̱k a bɛɛt Juba. Ba lo̱k a bɛɛt Juba kɛ nyi kal wac kɛ wur juaat kɔn. Ja räth dha̱a̱ thil lum bɛɛt pɛ ciöt ɛ kɛɛt. Ɛ jɛk pa̱n a yunɛ mith. Ŋuny wee kɛ pa̱n a yunɛ mith kɛ ja mak ji̱. Jul dhaw ŋu la wä kɛ dɔw mɛn. Ciɛ mi cuur. Jaak mi yum mi na cɛ kääl. Ba wi̱c nyiŋ ɔ raŋ di tɔr kuny kɔlɔŋ nyiŋ ɔ cuk ya̱r a. Jaak mi yum mi na cɛ kääl, jaak mi na tɛk. Jaak a ɔny. A do̱o̱di̱t a ɔny. Jaak a ɔny. A do̱o̱di̱t a ɔny. A ben Makal ka wen ka wu köp yɛ wu tieŋ Makal duɔk pi̱th mi jaak wu kal. Jaak wu kal. Ay di̱n a kuɔp di tɔr kuny ci ka guɔk. Ya pɛth ŋa̱n dac, ya ba ŋa̱n jal. Buŋ kɛc min ɛ kööb a ta̱a̱n, min ɛ kɔm la min ɛ kööb a. Ya ba jak lɛ cuakä. Ginɛ ba luäŋ jiäk cɔl cɛ ka guɔk ya. Ginɛ ba luäŋ rɛ̈th cɔl cɛ ka guɔk ya. Ginɛ ba luäŋ wä lɔny cɛ ka guɔk ya. Ya ba jak lɛ cuakä. Wä buŋ kɛ piny mi duat rɛy dan. Jak cɔl a Butrus, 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 Butrus Gabriel Wubäc. A cam i̱ coor. Jak cɔl a Butrus Gabriel Wubäc. Nyiŋ ba gɔk dubul nyiŋ kuɔ juɔk. Lakin yɛ kal bɔk nyiŋ kuɔ juɔk ma nyiŋ kuɔ juɔk mɔni. Yɛ dua nyiŋ nyi kaŋ. Lan wä ba kuar nyi kaŋ. Wä ŋanɛ kɛ bi nyak jäŋ da ber a kuar nyi kaŋ. Nyiŋ da ber a kamil nyiŋ wä col. Ha? Wä kuny, wä thɔw, a wä jɔk. Bi ni da mi ni kɛ nyak jäŋ. Lakin ka cieth nyiŋ Butrus ki Gabriel da de. I̱ ka ket ba cuɔ tieŋ kuɔ juɔk kɛnɛ nyi guɔk math. Ka gɔc thaŋ ni, ka thaŋ nyi lɔk, ka gɔc thaŋ. Ka kuɔm mac ji̱ guɔk. Thaŋ ni nyi lɔk keth cäŋ. Ɛ jäŋ a ba luny ɛ gɔc thaŋ wä lɔk kɛ yɛ. Ɛn ɛ ben ɛ thaŋ cɔl ɛ kɛɛr ɛ nyi lɔk keth cäŋ. Ɛn ɛ wut tieŋ kuɔ juɔk mɔ cɔl ɛ. Ɛn ɛ ben ɛ thaŋ cɔl ɛ kɛɛr ɛ nyi lɔk keth cäŋ. Wä thaŋ jäŋ ba luny yɛ gɔc lɔk. Ɛn ɛ thaŋ jäŋ wä gɔc ba wen wä luny ɛ lɔk. Jäŋ kɛ bɛ tieŋ kuɔ juɔk thiaw. Aŋɔ kɛ nyi but a wä juɔk ni wun kɛɛl. Aŋɔ kɛ nyi but a wä juɔk kɛ wun kɛɛl. Thaŋ gɔɔ lɔk kɛ yik ɛ wen. A ben ɛ cɔl kɛɛr ɛ puɔl. Ka gɔc ji̱ tuŋ, ka tuŋ lɔk. Ka gɔc ji̱ tuŋ, ka tuŋ lɔk. Gi̱ mac ji̱ guɔk. Wäär Akööb Kuɔmni. Yecu a nyuɔl a puɔ̱th cɔl, amɛ Akööb Kuɔmni. Yecu a nyuɔl a puɔ̱th cɔl. Yecu ba kuaŋ a puɔ̱th cɔl. Wa ba kuar Nyikaŋ. Wa ba kuar Nyikaŋ, wa bi kuar Yecu. Yecu wa ba ma̱a̱th. Lakin Yecu wa nu kuɔp kɛ nyi puɔ̱t ba kɛ cäŋ. Yecu ɔ kɔn i̱ kä ca ben Yecu ɔ kä wäth Jerusalem. Kä kɛ nya guɔk yɛ kɛ puny wä lɔk ɛ ba kɛl ɛ ji̱ ca guɔ jam mac guɔ kɛni kä jam cäp Yecu ɔ mak liny. A ca i̱ köp ɛ talamith ɔ Yecu nyi guɔk math ɛ kɛ dee bo̱ŋ ɣän ki mac guɔk. Yecu ɔ mak liny. Wu mak liny ɛ wen wu tieŋ kuɔ jɔk mɔth jɔk. Wu mak liny ɛ wen. Israel a keri jɛ ne kä keri jɛ Bible a cieŋ cam tuec a cieŋ kec. Ca mi ala. Dee wun a bäth ca mi ala musakin mɔ kɛ tuali kɛ Africa kɛ kɔlam amen amen. Kɛ gi̱i̱c jɔk mi kuc yi̱i̱wun. Ji̱n ni nu kuɔp jɔk. Jɔk kä kööm ni ji̱ amen a kööm bi gini jɔk. Da gin mi kööm gini sin bɛ sin, sin bɛ sin. An eye for an eye. Sin bɛ sin dee fi Bible. Wi̱ny kuany a kɛny ni gɔɔy da tuŋuni nyi lɔk tuŋuni. Wä kɛny a kööm kɛ sin bɛ sin ba kuany yi̱i̱wun. Wi̱c a ji̱ nɛŋ wäär kä cäŋ. A juɔk käl pac. Yecu a köm, Yecu mi mɛmɛn. Yecu mi mɛmɛn lam cɔl. Jam cɔl wä ka ben bi nyiŋ Yecu. Ba cuɛ kɛ wä lɔny ji̱ ka köm thɛɛr kɛ pa̱a̱r ɔm kɛn mak, wä thɔn ku mak ket, mak jɔk dɔŋ mɔni. A cɛth wur juɔk rɛ mak kɛ ben kä jam Malakal, kä kɛ thi jɛ. Mak kɛ kä jɛ bik Bible mi, ɔr juɔk wä gɛr in bi rɛn. Ɔr juɔk wä gɛr in front line. Yi ma man, yi ca kuɛc jɔk yi ca kɛt liny. Yi ca kuɛc jɔk yi ca kɛt liny. Ya di to̱r kuny a kööp kä dɔɔr cieŋ di cieŋ di dɔɔr mɔk di mɔk di. Kɛ ɣaŋ kuɔp kuɔ juɔk ku kääl da̱a̱ di cieŋ wi̱ci ya mum. Kuɔ juɔk ku kääl da̱a̱ kä di cɔl di wi̱ci ya mum. Ji̱ ma ci raŋ kä di cɔl kɛ raŋ mi tɛk. Lakin ŋäni wä thɛw kɛn Bible wä kɔn kɛn kur jami. Kur jami jami ku wek kääl. Laap ka kääli. Buŋ juɔk mi nyi bi ta̱a̱ ni kä wa nɛŋ ɛ laap. Buŋ laap mi nyi kɛ yu nɛŋ ya laap. Buŋ laap ma fathi kɔm laap kɛ nyini. Laap mi ni ɔr juɔk nyi gɛɛrɛ kɛ ni ɔr guɛɛr nyi gɛɛrɛ kɛ ni ka wi̱i̱ ka käl li ciaŋ ba yu di ta̱a̱ ni. Buŋ da̱a̱ mi nɛŋ i̱ laap. Ya cɔk yɛ thi ba i̱ thɔra wäth ŋer jɛ. I̱ nyi kɛ lam dhɔŋ i̱ nyi kɛ kɛny. La di ciaŋ wä ciɛ di ni guɔk ni mi kɛ ja ciɛ di ka tum wä thieni. Da̱a̱ tɛɛkɛ i̱ laap mi kun. Jäŋ nyi mɛy wun kun nɛŋ yɛ purtha. Jäŋ nyi mɛy wun nɛŋ yɛ purtha. Jäŋ ba guɔk. Jäŋ da guɔt ɛ jäŋ. Jäŋ nyi mɛ kɛ da guɔt. Jɛ tɛk. Min ka näk wa thɔn wa jäŋ ni dɔk yɛ guɔt tani. Jäŋ da guɔt. Gɛn a put in wa mac Nuɛr gat thala din kul ma yɔm. Nuɛr gat thala din kul ma yɔm ma wa mala yaajɛ. Yɛlɛ ci luk i̱ mala yaajɛ ta cɛr mɔtha. Anɔn a kuan, anɔn a bi kun a kuan ma Dɛŋka. Really. Fi Junub Sudan. Dɛŋka bi kun a kuan bitana. Anɔn a bi sip Nuɛr a kuan bitana nam jin kun a kuan ma Dɛŋka. Utum jab kalam na min wen. Al mem nyiŋi cɔl a Butrus, Gabriel, John, Michael, Peter, rɛ ma indɛ na ma ciɛ bi kä i̱ go̱o̱k i̱ wädɛ däk mɔkɛ. Go̱o̱k kɛ jɛ kɛl. Wun a ŋuɛn ben, go̱o̱k kɛ jɛ kɛl. Ka jäk ben cuŋ wukɛn. Jäk ben, jäk a käl röth cuŋ wukɛn. Kuɔp a kɔmɛ nɛn, a kɔmɛ ya dam a jaak. Kɛn i̱ röth kuɔ̱ŋ, buŋ röth kuɔ̱ŋ ma kɔɔp ni. Röth kuɔ̱ŋ, röth kuɔ̱ŋ kɛ lɔŋ da kuɔp i̱ jam ni wi̱i̱ ben bɛ cɔt. Buŋ röth kuɔ̱ŋ ma kɔɔp i̱ cɔl i̱ Juba. Buŋ röth kuɔ̱ŋ mi kɔɔp i̱ cɔl i̱ Juba mi ni buŋ. Röth kuɔ̱ŋ ya läm ŋa̱n path kɛ lɔŋ da kuɔp i̱ cɔl wä ben bi cɔt. Röth ni kɔɔp a bi cɔt. Röth wudɛ. A kɔm i̱ röth kuɔ̱ŋ a kɔm ni röth kuɔ̱ŋ ku miɛn i̱ wun. Röth kuɔ̱ŋ ku miɛn i̱ wun. Wun röth kuɔ̱ŋ ben kɔ Juba. Lakin buŋ da mi nɛŋ tali ma röth kuɔ̱ŋ i̱ Juba. Cɔl buŋ a mi jak i̱ Juba. Cɔl jak a bi cɔt. Röth kuɔ̱ŋ kɛ lɔŋ da kuɔp i̱ cɔl. Ki kuɔp ŋɔ wikɛ bi cɔt. Ku kɔɔp i̱ cɔl. Kɛ lɔŋ ŋɔ duarɛ kuɔp. Buŋ gin mi kɔm i̱ ji̱ Juba kɛ röth kuɔ̱ŋ. Röth kuɔ̱ŋ a ben i̱ Juba peth röth thaani. Röth kuɔ̱ŋ bäth ba dhan i̱ dhan. Wa jak amiri wa ben i̱ Juba. Wa jak amiri wa ben i̱ Juba. Wa ben wa jak amiri. Ka näk i̱ dha Juba ri ciaŋ gɔny ba gɔny röth kuɔ̱ŋ. Gɔny a Juba. Kɛn ni kɛn a näk i̱ dha Juba i̱ ka ma kamɛ mi Juba. Thok röth kuɔ̱ŋ ba gɔk Juba. Yɛ ku wuth yɛ nɛn thakit. Röth kuɔ̱ŋ lɔŋ da ben a röth cɔl wikɛ bi cɔt. Wikɛ bi cɔt lan wä cul ka näk i̱ dha puɔth cɔl. Gɔny bi nyi wek miri, gɔny nyi kithɛ bi cɔt. Lan röth nuth pac. Lakin kɛ lɔŋ wä cul wä näk i̱ dha Juba ri ciaŋ. Gɔny ni wek a miri lan röth kuɔ̱ŋ ba gɔk. So yɛ ku nɛn wa kalam far. Ya dam a jak. Ŋa̱n duɔŋ a kɔp, ŋa̱n duɔŋ ma kɔp kɛn. Yi ba ciaŋ bäth yi da piny ŋɛ wok. Ŋa̱n duɔŋ miɛn ni da ŋa̱n duɔŋ ma kɔp ni. Röth a cɔl i̱ ba ŋa̱n duɔŋ. Buŋ ŋa̱n duɔŋ a gɔlun. Cɔl a ba röth title mi cɔl a ba röth king, king, king. Röth. Ba cɔl a ŋa̱n duɔŋ. Röth kuɔ̱ŋ kɛ lɔŋ da kuɔp i̱, kuɔp piny cɔl lɔl, kuɔp i̱ da kum cɔl. Röth kuɔ̱ŋ da kɛ bi cɔt. A can ka weth bi cɔt ŋäc pieth cɔl kɛ nya juɔk a. Ka ko̱o̱p i̱ kuɔp piny a yuk ko̱o̱p a wen i̱ jäŋ. Jäŋ a ben weth mi cɔl kɛ wä ciet i̱ wen. Gɔw ciɛ di ben i̱ yirɛ ben i̱ tɛk gɔw col. I̱ yirɛ ben i̱ tɛk gɔw col kɛ pac. Wä col tɛk gɔw col ben ɛ kuɔm ni dak guɔk rɛth. Wä col tɛk gɔw col. Anyɛ wä col min a wä col min a liŋ kuɔm wä liŋ i̱ ba wä puɔ̱n na kum guɔk ni. Wä jäŋ ba luäŋ i̱ kum. Jäŋ a ben wä min cɔl gɛ kum rɛth yäŋ gɛ kum rɛth dak wi̱i̱ gɛ kum wur ben gɛ col a dɛŋ kɛ culuk. Di cäŋ cɔl a gɔk a culuk dɛŋ kɛ. Kɛ i̱ rɛth kuɔ̱ŋ. Now rɛth kuɔ̱ŋ i̱ ca ben i̱ Juba lakin ji̱ ba kum i̱ Juba. Ɔ la gi piny ma kopi cɔl i̱ Juba. A i̱ dha go̱o̱k wi̱c kɛ Juba ji̱ ben rɛy dara mi mi̱i̱th i̱ ben. Di ciaŋ wä dɔɔk i̱ bi ciööt ben i̱ kuɔp i̱ liŋ i̱ cɔl. Lakin kɛ lɔŋ i̱ ben rɛy Juba a cak nyi ka̱a̱ŋ buk nhɔthä. Ɔ la nyi ka̱a̱ŋ mi nut i̱ Juba. Nyi ka̱a̱ŋ a dɔŋ bi ciööt. So kɛ lɔŋ buk nyi ka̱a̱ŋ mi nut i̱ Juba. Ilɛ ji̱ wä kɔm ŋɔ Juba. Wä nyi ka̱a̱ŋ tɔk i̱ Juba. Nyi ka̱a̱ŋ ɛ bi ciööt. So ya dama jak gɛ kual piny piny ɛ ŋɛɛw yi̱k wä gi nyiŋ rɛth. Ɛ nyiŋ rɛth ɛ ta̱a̱ di̱t ɛ gɔw ji̱ nya juɔk kä kööp ni nya juɔk kä kööp nɛn ɔ Adama Jak cul dhaw ŋɔl yi wän wä ŋɔl yi wän. Ka wa ba guɛlɛ kɛ man a guɛlɛ law a yiëë kuɔ pac. Law a yiëë kuɔ pac Adama Jak ɛlɔŋ da mak ji̱ wi̱i̱ ma̱a̱ kä ji̱ mɔk ɛ kal yiëë. Kä buŋ askari mi a guɛlɛ ma kääl ma maŋ cɔl. Ki bɛ lac. A guɛlɛ nu kääl ma maŋ cɔl. A guɛlɛ kä kääl ma mak jäŋ i̱ läm cɔl jäŋ a mak yi wun. A guɛlɛ kä rɛth kuɔ̱ɔ̱ŋ. Wä lɔny kä rɛth kuɔ̱ɔ̱ŋ kä Parɔm ka guɛlɛ ben ba jäŋ wä mak yi wun. Jäŋ mɔk a ber wun mir cɔl jɛn wä ki̱th wä thecin pɛth cɔl. Cɔl pɛth a duumi wun. Cɔl pɛth a duumi wun. Wä col ku tɛk wä col. Kuɔp a yek kɛn kuɔp ni go̱o̱k ba diee kɛn wä col tɛk kä wä col. Dee rɛth kuɔ̱ɔ̱ŋ ku lɔny kä Parɔm wä maŋ cɔl kɛl pac. Ɛn nyi kuɔp Adama Jak ji̱ mɔk a ɣöör a kɛ mak jal luɔ̱ŋ. I̱ UNMISS ba jɔk a guɛlɛk. Wä jäŋ mɔk a ber Malakal ba luɔ̱ŋ yi wä maak. Jäŋ mɔk a ber wä mir cɔl ba luɔ̱ŋ yi wä maak. Pac nyi tiŋ ɛ jɛn yɛn a wuni kur i̱ gɛ dam mi wun. Wä ba luɔ̱ŋ i̱ gɔc mac. Da cɔl a go̱o̱k wut a dit kal bay wala a guɛlɛk. Cul ji̱ wä kɛ bi yi̱k ɛ dɔɔr. Cul ji̱ wä kɛ bi yi̱k ɛ dɔɔr. Wä rɔk ba dɔc. Jami cor. Jami cor. Jami cor. Wä kuny rac. Diktor rac ɛ rac. Dɔɔyɛ wi̱i̱ dham. Jami cor. Wä dɔɔy. Dɔɔyɛ mal. Mugata Makal woye. Mugata Makal woye. Jäk SPLA-IO. Jäk SPLA-IO mɔkɔ ba wär col. Jäk SPLA-IO mɔkɔ ba wär col. A guat i̱ cɛrmuth da wi̱i̱ cɛrmuth mɛn yɛn. Wi̱i̱ nyalany ni yɛn. Wi̱i̱ guɔ̱ŋ ni yɛn. Guɔ̱ŋ ni pɛth cɔl. Kala jäŋ. Kala jäŋ wä kop ya gabal kɛ dee kɛ kala jäŋ. Nyi may kɛ kala jäŋ. Wi̱i̱ wä yɛn. Wä guat a yɛn. Guat a yɛn. Luɛt ɔ wä thɛk. Luɛt ɔ wä thɛk. Wä pɛr a yɛn. Wä pɛr a yɛn. La i̱ sakit. Community, ɛn ɔ kony gat cie mi nyal na pälɛ jiɛ cɛn cɛrmuthɛ, cɛrmuthɛ duŋ kan ar pälɛ jiɛ. Bɛ liɛl ɛ ŋɔth, bɛ liɛl ɛ ŋɔth ɛn ɔ kony. Bɛ liɛl ɛ ŋɔth. Mɛn ŋo̱o̱ŋ na kɛ käni fi social media ni näk SPLA-IO, näk SPLA-IO, SPLA-IO bita Shuluk näk kɛ, Nuäärä näk kɛ, jɛ bä liɛl lɛ ŋɔak, päl jɛ, bä liɛl lɛ ŋɔak, bä duŋ liɛl nyiman, mɔc kɛ pek, ɣän wä kuny, ɣän kɛ cie mi nyal wä Nasir. Nyamɔ, nya Canada, bä duŋ liɛl nyiman mɔc kɛ pek. Bä duŋ liɛl nyiman mɔc kɛ pek, päl jɛ bäth. Bä liɛl ŋɔak. Cɛ mi cor, ali muruk ya jaakɔ. Go̱o̱k kɛ jɛ kɛl wun a ŋuɛn, wär a ŋuɛn, go̱o̱k kɛ jɛ kɛl, go̱o̱k kɛ jɛ kɛl. Cɔl path fathi, wu ba Gwalɛk, wu ba Puk, wu ba Nyaŋ, wu ba Gwal, gin a duat di cɔl bath, di cäŋ wä thaw Salva Kiir, di cäŋ wä dhuoth Salva Kiir ilaw, lo̱o̱ ba thaw ci ka käl luɔk, lo̱o̱ ba käl luɔk ca thaw ilaw kɛni, di cäŋ a dhuoth wu ca dɔ̱ŋ wu ba wär col ben wun a ŋuɛn. Wu ca dɔ̱ŋ wu ba wär col. Buŋ dhaam mä käl luɔk lam cɔl. Wa ku cuak jur. Wa ku cuak jur. Buŋ dhaam mä käl luɔk lam cɔl. Wä luɔ̱ŋ a wäth ji̱ ben. Nya mɛn a thin mɛn a käl luɔk yi OPP. Mɛn a käl luɔk yi SPLA. Mɛn a käl luɔk yi Agwelɛk. Mɛn a käl luɔk yi ŋa̱a̱n. Nya mɛn a thin a käl yi ŋa̱a̱n ka ci bi kɛ jɛ kɛl bum a go̱o̱k a gin mi dɔɔc lɛ cɔl ben. Dee ka guɔk i̱ tiɛl kɛ ya kɛɛrɛ, ya kɛɛrɛ. Ben a ber a tha nyɔm kä män a däk ba gin mi rac. Nyɔm kä män a däk ba gin mi rac. La ka cik i̱ kɛ puɔt. Wu put a kɔl a ri ciɛŋ, wu peth tiɛŋ män. Wu peth tiɛŋ män mi puɔt yi wu kɛ dam Salva Kiir. Wu peth tiɛŋ män. Wu peth tiɛŋ män mi ŋɛw yi wu kɛ dam Salva Kiir. Wu wär col mɔk de siasin ka Agwelɛk de. Wu ben. Jɛ cɔl. Kä siasin. Wu peth män Salva Kiir. Mi tiet yi wu kɛ dam Salva Kiir. Salva Kiir bä wu jiaŋ. Bä wu jiaŋ. Wu ba wär col. Wäthu da tha̱a̱y. Kɛ lɔŋ wäthu nu tha̱a̱y, wäthu ci ka tha̱a̱y, can wu yot yi wu ba wär col. Salva Kiir wi̱c wu da gɔ̱r mi rada. Buŋ cäŋ ɛ kɛl mi nu kith wäthu gɔ̱r. Buŋ cäŋ ɛ kɛl mi nu kith wäthu gɔ̱r. Wu nua ba wa̱a̱dɛ. Ben a cäth lɔny di cäŋ kä nua. A cäth la ma kɔl kä nua. Ma go̱r dhol a cäth kɔ lɔny, nimri nɛn mi wä lɔny. Päth wu jiaŋ. Bäny mun a cäth kɔ lɔny. Wä lɔny kɛ lɔŋ bäny mun wi̱i̱ di cäŋ, ka ma go̱r dhol kɛ wi̱i̱, dhuk ci ka ŋaal, ci ka ŋɛɛ wä cɔl. La ma kɔl cäth ka nua. Buŋ dam ba cäth nua kalɛ. Nua ba nyimiɛ. Nua ba wadɛ. Nua gä duak wuth miet mɔ gä dɔk wa. Lana gɛn a jak Malakal. Gɛn a jak Malakal, gɛn a ŋäc wɔw kɛn paan ba pɛ cɔl, paan ba pɛ jäŋ. Wa nɔk jäŋ. Wi̱i̱ wa cɔk ŋa̱n mɛk. Wa nɔk jäŋ. Jäŋ ŋɛɛny bɔlɛ jäŋ ca ŋiɛw wi̱ci. Kɛn a naak wa a libin o, a libin o, a libin o, a libin o tɛmɛniɛ. Wa nɔk a Junub Sudan ben. Wa ci ka ŋɛɛw wi̱ci. Thok kɛ lɔŋ nua wi̱cuŋ wa di ciaŋ nua ak mi wek wa nua aŋɔ rac kɛni. Aŋɔ rac kɛni. Kɛ lɔŋ nua wi̱cuŋ di ciaŋ nua ak mi wek wa. Gin a kuɔp yiëë bä jɔk SPLA-IO ay. Kɛ lɔŋ jɔk pa̱a̱n i̱ cuɔl a wuni kuur, pa̱a̱n i̱ cuɔl a wuni kuur, rɛy cuɔl i̱ jäŋ a wuni kuur. Wä lɔny cik a kop kɛ pa̱a̱r rɔm kɛ ka̱l jiɛc a kɛ lɛ kuäk kɛni. Ka̱l jiɛc a kɛ lɛ wi̱i̱ jiɛc a kɛ lɛ kɛ tuŋ. Ka wi̱i̱ jäŋ dɔ̱ŋ kɛ wuni kuur. O kɔm kɛ pa̱a̱, kɔm kɛ pa̱a̱. Wi̱i̱ jäŋ dɔ̱ŋ kɛ wuni kuur. A guɛlɛ kia dhuɔth kɛni. Liŋ kuɔm ni dɔ̱c pa̱a̱r rɔm kɛ lɔny. Wi̱i̱ ca dhuɔth kɛni. Wi̱i̱ ca dhuɔth kɛni cuɔl a wuni kuur. Wi̱i̱ ca dɔk tuŋ. Ka wi̱i̱ jäŋ dɔ̱ŋ kɛni. A cɛn kɔm kɛ pa̱a̱. Wun ba ya kɔl thiaw a cäth ki SPLA, ba SPLA-IO. Kɛth mier mɔŋni mier ya pi̱i̱di. Ya taar. Ya naak diaar käc a bet jäŋ. Ka käc a bet a guɛlɛ gɔk nyual yi wun. Lan käcni kɛ ba käc de ba cɔl a bet käcni. Mɛn ba ta̱a̱ wun a mun ukamɛ. Binɛ ka bɛɛt kɔm laaf. Buŋ dhaam mi kɔɔp ni kɛn wuman liny, wuman liny di. Kɛ lɔŋ wuman liny. Mier mɔn go̱o̱r duɔ̱ɔ̱k amɛn. Kɔth a biɛn ji̱ dak ɛ bäbu. Guba mal liny, guba wär col, yi̱ wut a diɛɛr, wu nyak wu liny. Lakin wuba nyak ɛ käc a bɛɛr a guɛlɛk. Wu nyak a käc a bɛɛr jur. Wä mier mɔk a bɛɛr jur kɛn a duɔ̱ɔ̱k. Video mi a wä cuŋ a.